जान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं। Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára hár uggwá Rohingya zatiye añárar báiyain Arkanor zobinot izu bizu jongolor mazé táki Rohingya zatir lá kessú na kessú gorí fare de endilla mehenotor uore lagi asé de. Ebe endilla fañs ottó nomazor mazé hár thaimor mazé añára dua goríyum ar kiyalor sáte tákiyum. Kiyal endilla rakíyum de báiyaindor uore, ze añárar báiyainde hái farer né, loi farer né, añárar báiyaindor cúk cántir dorotor mazé añára hár uggwá mozlum Rohingya zatit asé fikirgán gorí zaiyum. Allah Robbul Izzote mui edde onorare fikir goríbar toufik ata gorouk. Arkanor zobinor mazé Rohingya zatir hókore faibolla buli báiyainde beci dhoilla bodhoilla halotor mazé mehenot ókkol gorí zar, ze báiyaindor sáte Allah subhanahu wa taala Rohingyar azadir mustakbolore aníbo de yiánore furafuri biccác ore añára Rohingya zati rakí. Arkanor zobinor mazé ze fighter báiyain niki asé, e báiyaindor sáte incállah Arkanor zobinor mazé Allah subhanahu wa taala ye añárar Rohingya zatir kamiyabire kára gorí dibo. 20 bosór, 22 bosór, 15 bosór mehenot gorí baade endilla halotore hásil gorí fare de. Tóile aijjó añárar báiyaindóttu Arkanor zobinot góille de beci thaim nor, mattro 6-7 bosóror. Allah subhanahu wa taala ye e 6-7 bosór yiánor mazé beca beci zalem Buddhisore jahannamot diye de asé, ar bout kessú goijjé de asé. Lekin añára Moge zulum goijjé, genocide gorí aiccé de, yiánore onora kiyalor mazé ano ze. Alhamdulillah, Allah pakor beci ekkán boro meherbani Rohingya zatir uore, Rohingya zati hoó de ibare endilla gorí furonor babujud yó Rohingya zati hoó de iba tuwa uçé fán uçí uçí asé hár zagar mazé. Zalem Buddhist ibe ziba e Mog bagi hoó. E Mog bagi ibeye sa e Tajik añáre endilla mari diye, tor Allare, torar Allare aito hoó. Héen hoiyaré challenge goijjé de Allar loi, nauzubillah, Mog bagiye. Torattú monot asé né ze? Hé Allaye, hé Allaye, ze Allar loi niki zalem Buddhist ibe challenge goijjé. Hé Allaye añárar uore meherbani gorí zaibo de yiánor uore hár uggwá Rohingya zatittún biccác ore rakón sa. Aijja foijjonto zodi añára ze zaleme zulum goijjé, e zalemor zulumor sáte zodi añára zodi milir hoidde óile, engage goridde óite gele munaseb no. Yar age yó gulami mazé raikké, sarme hayat aibo de ibar mazé gulami. Edún mari, edún luksan ói, edún zulumot ai baade yó zodi añár kuwottanore añí strong or sáte dahái no faridde óile Arkanor zobinor mazé, tóile añár de onore Allah subhanahu wa taala ye ki meherban gorí zaibo. Sarme hayat asé de yiánor mazé añára fura Rohingya zatiye age gorí félai de, iín no goríbolla kucíc goríyum. Allah subhanahu wa taala ye mui edde onora hár fottí zonor sóiyi gán buzibar toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.